Amen. Yes. Amen. Ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabachthani. Oko kukuthi, Thixo wam, undishiyelani na? That's from the chapter 11 of 1 Corinthians from verse 23. Ngoko ke bazalwane bam, xa nihlangane ndawonye ukuba nidle, lindanani. Ukuba ke ubani ulambile, makadle ekhaya, ukuze ningahlanganeli ukugwetshwa. Eziseleyo ke indawo ndozilungisa xa ndithe ndafika. Following, tell us from verse 23. Chapter 11, verse 23. Kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi oko ndikunikeleyo nokukunikela kuni, okokuba inkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonka, yaza yakuba ibulele, yasiqhekeza yathi, thabathani nidle, ngumzimba wam lo owaphulelwa nina, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe isithi, le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam, ngamaxesha onke enisukuba niyisela, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Kuba ngamaxesha onke enisukuba nisidla eso sonka, niyisele loo ndebe, niyawukwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Ngamaxesha onke enisukuba nisela nidla eso sonka, niyokwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Oku ndakufumana kuyo inkosi endikunika kona, ukuthi ngamaxesha onke enisukuba nisidla eso sonka, nisela le ndebe, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Apha sifunda uYesu uthi emveni uba ethethe nabantu uqale wathi bawubaxolele, wathi inene ndithi kuwe ndiyawuba nawe eparadesi kaBaba. Wathi nyana nanku unyoko, nyoko nanku unyana. Kodwa apha uyajika izinto zijonga kuye. After egqibile ukuthetha ethethela abanye abantu kuThixo, kodwa kwesi sihlandlo ujika izinto uthethela yena kuThixo. After egqibile ngabantu ukwenza uxolo phakathi kwabantu noThixo, kodwa ngoba izinto ziyatshintsha ubona yena kungekho xolo kuye noThixo. Uwenzile umsebenzi for abantu bonke, kodwa xa ejonga kuye ubona ukuthi ubudlelwane phakathi kwakhe noThixo buqhawile. Namhlanje eMoriya bahlangene nakhona, asazi bakhumbulani, kodwa bahlangene nabo. Amazenzisi namhlanje ahlangene, ubahlangene ngani asazi. Amaziyoni namhlanje ahlangene, ubahlangene ngani asazi. Nathi sihlangene, kodwa ngosuku inkosi eyanikela ngayo
ixhakeze. Yayisela indebe yathi eyona nkonzo yokuthi khumbula yilena. Eyona nkonzo yokukhumbula uYesu bazalwane sisidlo senkosi. Ayinamdlalo lo. Ngoba zonke inkolo ziyakholwa namhlanje nabangamthandi uYesu bahlangene namhlanje. Bahlangane ngani? Inkosi ithethile yathi yenzi ngamaxesha wonke nisukanisela nisidla sisonke awuku kwenzelani ukuthi khumbula. Thank you, Jesus Christ. Until I come back, qhubekani nale nkonzo yasisonke naleyo. Oh God. Bafile abantu le nkonzo namhlanje. Abanye bethu imilwelo yile nkonzo yanamhlanje. Ngenzeka nalapha singavuthi ukwahleka kwethu sibe imilwelo. Ngoba nizozibetha athi andiyithethanga le nto bazoyithetha. Iyafisa le kodwa leli iyaphilisa. Inamandla le. Ongene ngumlwelo wadle fanele kuleni uyaphila. Oh yes. Sisebukumkanini. Senza izinto ngobukumkani ngoku. Senza izinto zasebukumkanini ngoku. Senza izinto ngezwi ngoku. Uba inkosi ithengwe ngobusuku yathabathi sonke yathonga ukwenzelela ukuthi ikhumbule ngeyona ndlela esiyakhumbula inkosi ngamaxesha wonke. Bazalwane, sambe ixesha elide inkosi sikhumbula ngendlela engeyiyo. Inexabiso le namhlanje. Iyasipendishisa le namhlanje. Ine-competition le namhlanje. Kodwa lena ithi olambileyo makadle endlini ukuze nizodla ngokulinganayo. Kungabikho odla ngemoya, kungabikho odla lesi nxa elambile. Thixo wami, undishiya ngani? Thixo wami, undishiya ngani? Kugcwele imilwelwe, kugcwele abafileyo bafelapha. Jesus Christ. Abanye bafa kumazwe asixhenxe. Emveni bebashumayele baba bakhulu. Mercy. Abanye basibona bezi-international speakers benale nkonzo. Abanye basibona bengafanele ukusebenza endlini kaThixo emveni kwale nkonzo. My Kadosha, Kadosha.